što bijasmo u stoljećima davnim. Brojna zrnca našeg postojanja rasuše vjetrovi vremena, zametoše smetovi zaborava. Zrnca bijahu tanana, ne hvatahu čvrsta korijena. Očuvaše se samo tankije niti našeg bivstvovanja u jeziku i religiji, u spomenicima i biljezima. Ostali su tragovi pređašnjeg u našem predanju, običajima, obredima i pjesmama, u hronikama i zapisima tuđina. Niti kao pahulje tanane, opkranjene zaspalim vremenom, gube se, nit po nit. Gospod, vidjevši tu izgubljeno stado, pritisnuto tminom, ostavljeno oštrim očnjacima vremena, milosrdnom rukom svojom prostu prekršt vječnog plamena, da sačuva stado svoje, narod svoj. Sitna iznemogla zrnca, osvjetljena i osvjećena, dahom Božjim oživotvorena, postaše živorodna. Sjeme bijaše čvrsto, utvrdi se i razviju snažan korijen loze Nemanjića, koji se razgrana i umnoži. Sačuvaše se niti, savrše se u gusto pletivo koje veže zaspale u daljinama, sa snivanim, sa još nerođenim. Blagorodni trst utvrdi se kao temelj srpskog roda i države srpske, a njegovi čvorovi rodni raščlanaše se u vladare i roda zaštitnike, u graditelje i ktitore, u svetitelje i prosvetitelje, u vitezove, kraljeve i careve. Vlastari se raspupaše u književnike i duhovnike, mudraci i pisce, diplomate i zakonodavce, u trudbenike i bogugodnike. Nemanji temelj učvrstiše i na njemu bedeme srpstva podigoše. Naročito blagorodan jedan vlastar ove loze bijaše, od malena napojen Hristom, satvori se u vrelo kojim se napaja narod srpski. Duše žudne Hrista, Hristovim putem pođe da u svetim zemljama srce ispuni nebeskim, a zemaljskim i nebeskim Božjim darovima. Sveti Sava srpski. Sabra u tkanicu božansko tkanje, ljubav prema Hristu, svete knjige, riječi i slovesa, pravila i zakone, savjete, mudrosti i znanje, molitve, službe i kanone, da izdašno bude vrelo svome otačanstvu. Ljubljeno svoje čedo Hristos obdari svjetlošću nebeskom, da prometijskom bakljom razgreće tamu i osvijetli put otačanstvu. Zapali luče vjere i ljubavi Hristov apostol Sava. Zasvijetliše svjetionici srpski od svete gore i svete zemlje do rasa i huma i sve srpske zemlje. Od Siona i blistavog Hilandara do Žiče, Studenice i svetih apostola. Isijava svetlost iz očiju svetitelja, iz manastirskih naosa i priprata. Blistaju zlatni mozaici na vizantijsko-plavoj boji. Lebdi na njima Hristovo raspeće, treperi svjetlost bruja Savine molitve i sjajnih kubeta zadužbina. Svjetlost od koje svi grozdovi blagorodno zru. Divna ruka anđela zemaljskog sjajnim slovima utisnu prvu riječ srpske istorije, prvu riječ srpske književnosti, da bi se žičkim pčelama oprašene te riječi krstonosno rojile i množile i ostavljale naš trag o nama kroz vijekove. Zatim trojno isprede niti, od maglenih daljina i onog što bijasmo, od čvrstog sadanjeg zlatnog konca, od nepoznatih vlati vremena i puteva što se kriju u maglinama.
upređu čvrsto uprede strmu crkve Hristove i prave vjere, da se utvrdi srpskoga roda tkanje. Da budemo istok zapada i zapad istoka i da iznad sebe ne priznajemo nikog osim Boga i nebeski Jerusalim. I korača arhijepiskop srpski kroz tmine, kroz vrijeme. Iz njegovih stopa rađaju se putevi, životvorećim krstom njegovog srca obilježeni. Molitvom razgoni utvare i zvijeri, božanskim duhom osijava narodna vidjela i zri grozdove. A od trnova tka nebeske puteve, upliće boj anđela u Hristovu ljubav, u svjetlost kojoj ni početak ne počinje, ni kraj ne iščezava. I kao iskra te božanske svjetlosti užiže se u srca čeda svojih pravovjernih, da tinja i živi vječno. Zrno svjetlosno koje se rodi iz posljednjeg zemaljskog daha našeg svetitelja i bruja nebeske pjesme, prosvjetli prvim kandilom u trnom. Zasija drugo, zažiže treće, žiža po žiža. Bogosvijetle rojevi kandila u srpskim domovima i srpskim dušama, po bugarskoj i srpskoj zemlji, od Trnova do Mileševe. A u Mileševi se razgori u plamen blagodati Božije. Iz moštiju našeg svetitelja, poput svetog mira, poteče plamen evanđelske svjetlosti. Svjetlosti koja bolesne liječi, žalosne tješi, uplašene hrabri. Svjetlosti koja isijava ljubav i milost arhijereja srpskog Save, zaštitnika roda srpskog od svih tmuša i pomračenja. Iz svete relikvije srpske prelijevala se blagodat i nadahnuće Duha Svetoga na čeda njegova, na potomke. Podigoše vredni neimari hramove svjetilnike od Epira do Kosova i Metohije. Od Kosova preko Rasa i Huma do Cetine i Krke. Svaki u svome vremenu, gradeći narodu svome duhovnu utvrdu, uplićući svetosavsku nit. Blistaju Sopoćani, Gradac i Moravča. Sijaju Tvrdoš i Bogorodica Ljeviška. Prosvijetliše Gračanica, Dečani i sveti arhangeli. Trepere Krka, Ravanica i Ljubostinja. Sa živopisa bdiju naši praoci, praroditelji i svetitelji. Bogosvijetle ljubavlju i nadom Hristos i presveta Bogorodica. U zadužbinama svijetli grobovi naših svetitelja i mučenika sjedinjeni sa Hristom spajaju purpur i nebu vječnost. Mileševska svjetlost koja sija 358 ljeta gospodnjih rasklapsa se na Vračaru u oganj neuništivi. Istočnik svjetlosti koja ne sažiže. Prah prvog arhijepiskopa srpskog izli se, poput blagorodnog dažda, na duše pravovjernih i kroz njih živi bez godina, bez smrti. Serafim Srpski Sava. Vječno plamtećim sjajem satire povrčinu i sa lakoćom kao u snu prelazi pragove stoljeća.